Leq Facebook niki mangkin Bapak Ibu, ape-ape mele nuniq. Dengan nine saq uni saq ndeq tekanggoang, saq ndeq cocok yaq tesugulang siq dengan nine, ie tesugulang mangkin leq Facebook, Bapak. Kenyering kemotoq dengan mun ie janden bedoe lile malu. Embe care mangkin manusie aden saq viral. Nggih. Ante suruq belondan leq HP mele mangkin manusie, Bapak. Nggih. Saq yaq jari isin nerake jahanam. Ndeqn kayuq, ndeqn batu, laguq manusie. Sambe teparan Imamul Jair, pemimpin-pemimpin yang tidak jujur. Lain uni, sendeqman mauq, dait sawan taq mauq. Perzinahan bilang gubuk. Mabok-mabokan bilang dese. Perampokan, botok, begocek, di mana-mana terjadi. Peperangan tiap dese. Sebelum Rasulullah. Ini yang dia rombak oleh Rasulullah. Jangankan umat Islam, dengan kafir sendiri bengaq isiq keberhasilan Nabi Muhammad. Tao laloq Muhammad kerisaq dunie. Berembe care, berembe entan, berembe rahasie. Teboyaq-boyaq rahasia-rahasia yang dilaksanakan oleh Rasulullah, ternyata Bapak Ibu, salah satu rahasia Rasulullah di dalam membangun umat, di dalam membangun dunia, salah satunya adalah satunya ucapan dan perbuatan. Satunya ucapan dan perbuatan, ie uni, ie entan. Nah, kalau mangkin Bapak Ibu yang tiang hormati dan mulia, kadang-kadang lain uni, lain entan. Lamun ndeqman jari jaq, Gunung Rinjani yang suruq ponggoq kenjaqan. Sai-sai dokong aku, sai-sai peleq aku, lemaq jauq semen satak 50 sak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man jalasa indal alim sa'atain au akala ma'ahu luqmatain au sami'a minhu kalimatain au masya ma'ahu khatwatain, a'tahu Allahu ta'ala jannatain, kullu jannatin mislu dunya marratain," ila akhiril hadis. Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq, mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang hormati dan muliakan, wabil khusus dane-dane para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, wanita, singkatnya Bapak Ibu pecinta majelis ilmu, majelis taklim yang dimuliakan Allah. Puji syukur tak jemu-jemunya untuk selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Limbe dalam kesempatan saq mangkin niki, alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir leq taoq sesuci, mulie, dait penuh dengan keberkahan niki, alhamdulillah, selapuq masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kehariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq sanak bije, bapak ibu yang saya hormati dan muliakan, sopoq waktu Rasulullah yan margi, yan lumbar juk masjid, tibe-tibe ngempeng leq lawang masjid niki setan. Salah satu mukjizat Nabi Muhammad, Bapak Ibu, wikan tao ncingakin ruen makhluk gaib. Tao ncingakin makhluk sendiq bau teleq siq pelungguh tiang merentan malaikat, jin, setan. Bahkan sampai jelo mangkin to Mekah araq sopoq masjid tesebut kene masjid jin. Ie taon peselamet jin Rasulullah. Ie taon ajah jin ngaji. Ie taon napi aran niki didik setan, jin untuk mengucapkan dua kalimah syahadat. Jangke mangkin masih tetauq sembahyang. Saq tesebut kene masjid jin. Nah, karena salah satu mukjizat Nabi Muhammad, taon sermin saran jin setan. Ande na pelinggih tiang, Bapak Ibu, ya tebeng siq neneq, ya boyen berembe ruen setan niki bilang menit ya bejaguran. Nggih, at saling mati kance setan. Laguq siq ndeq tebeng teleqen berembe ruen saran setan senu. Lamun Rasulullah jaq taon cingakin. Nah, sopoq waktu Nabi Muhammad ie lumbar ojok masjid, tibe-tibe ngempeng atu setan. Nggih. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Iblis, ma tasna'u huna?" Eh setan, em kembe nganjeng te leq lawang masjid tie? Ape ai mantih? Faqala syaitan, "Uridu an adkhalal masjid wa afsidu sholata hadzal musalli." Meleq yaq tame juk dalem masjid tie, Muhammad. Yaq lalo sedaq sembahyangan dengan saq nyeken sembahyang tie. Nggih. Agode dengan saq nyeken sembahyang tie, yaq sedaq sembahyangan. Walakin, akan tetapi, akhafu min hadzar rajulun naim. Laguq ampoq ndeq bani tame juk dalem masjid tie, ie takut tuk siq dengan saq nyeken tedem tie. Nah, ie muq takutang dengan saq tedem tie, dengan saq nyeken sembahyang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Iblis, lima lam takhaf min hadzal musalli?" Eh setan, yam kembe ndeq takut eleq dengan saq nyeken sembahyang? Dengan nyeken enget ojok neneq, mun ndeq em takut, samun takutang dengan nyeken tedem. Ha tedem tie nyeken lupaq eleq neneq. Kembe em takutang dengan saq lupaq eleq neneq, dengan saq nyeken enget eleq neneq? Napi unin setan? Qala syaitan, ni bejawab setan, "Oh, dengan saq nyeken gaweq sembahyang tie, ie belok. Ndeqn wah lalo ngaji. Nggih. Ie belok. Sekedar nurut-nurutang care dengan sembahyang. Ndeqman taon syarat rukun sah sembahyang. Aseberaq kegoden, mai men sede wah sembahyang tie jaq. Anu dengan belok. Ndeqn lalo, ndeqn mele lalo Ngaji menonton dengan ngelok, kenapa ngaji ni jajaman nyisik di TV ni sangko. Ah, jari becat tergoda tie saq ndeq mele ngaji tie jaq. Mula-mula dengan saq tedem tie dengan alim. Timaq nike tedem dengan alim tie, laun takut teke. Laun araq towe sene. Mun teleq dengan belog tie sembahyang, oh, ndeq enten dengan sembahyang tie. Ndeq enten dengan rukuk tie. Nah, ie jari aku tao nyakit sene. Ie unin setan. Ie ampun bemanik Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Naumul alim khairun min ibadatil jahil." Mesare dengan saq girang lalo ngaji. Mesare dengan alim seno solahan ketimbang ibadah dengan belog. Nggih. Mesare dengan alim solahan, mesare dengan alim seno ketimbang ibadah dengan belog. Ie ampun ndeq naraq alasan bagi pelungguh tiang Bapak Ibu, yaq ndeq mele hadir lalo ngaji. Sengaq ndeq sunat hukum dengan ngaji, Bapak. Berembe hukum dengan ngaji? Wajib. Talabul ilmi faridah, manik Rasul. Tuntut ilmu seno wajib hukum. Ala kullil muslim, atas dengan mame Islam saq mame, wa muslimatin, atas dengan Islam saq nine. Nah, mbe engkat wajib lalo ngaji, Bu? Minal mahdi ilal lahdi, manik Rasul, Bapak. Leq mulai teot, laeq, sampai tie tame juk liang lahat. Jadi tidak ada batasan umur orang yang menuntut namanya ilmu. Oh, aku nani wah 75 taun umur, engkah wajib lalo ngaji. Ndaraq istilah 75 taun. Timaq 90 taun umur lamun masih tao. Ye lampaq ngaji wajib nuntut. Tidak ada alasan bagi orang yang tidak tahu. Memang, nggih, akan diangkat kalam Allah, manik Rasul. Yang tangkat, ndeq tetulis isine ne dengan-dengan saq ndeq nenaon hukum, laguq wajib taon hukum. Oh, lamun meno jaq, manik Rasul, ie beketuan ojok kamu nani setan. Mumalik, pertame yaq dateng tame ojok masjid, yaq lalo sedaq sembahyang dengan saq nyeke sembahyang. Kedue, sengaje ke antih kamu endah Muhammad. Yang kembe antih aku? Temani kak boyaq si neneq. Am kembe boyaq aku? Temani kak yaq jawab ape-ape ni yaq ketuan ke. Muq enggaq entok jujur, eleq jelo Senin nani doang Muhammad. Wan seno jaq ie lekaq doang pegawean jangke kiamat. Mun nani jaq, yaq jujur, ape saq unin yaq ketuan, ndeq bani yaq lekaq, sengaq muq lekaq yaq tematiq si neneq. Yang pun enggaq leq jelo Seni, enggaq tokaq jujur, eleq kamu Muhammad, wan nu jaq ie lekaq doang pegawean. Oh, lamun meno jaq yaq beketuan araq due, manik Rasul. Araq pire, Ibu? Araq due dekaq beketuan. Saq pertame, kam ahibbauka min ummati. Saq meni kelueq umat tekeleq bawon dunie. Araq pire saq paling rapet, pane? Umat kance kamu, iblis. Pire jari sahabat, leq umat kaku saq leq bawon dunie? Mun napi unin setan, Ibu? Nggih. Oh, saq paling rapetan umat Muhammad kance aku, ndeqn wah belas kance aku, aku doang kance 24 jam. Topeken aku kance. To tengaq bangket aku kance. To kantor aku kance. Eleq majelis taklim aku kance. Masjid aku kancen, mangan tondok kance senine semamen aku kancen. Araq 10 dengan. Asyaratu nafarin ya Muhammad. 10 kelompok umat aka. Umat Muhammad, ndeqn wah belas kance aku. Aku doang kancen. Wa kam a'da'uka min ummati? Araq pire musuh leq antare umat kaku? Saq kedue. Araq due pertanyaan Rasulullah. Pertame, kam ahibbauka, kedue, wa kam a'da'uka. Saq pertame, pire sahabat, saq kedue, pire musuh. Oh, lamun musuh Muhammad, saq paling meriq umat Muhammad araq 20 nin betelekah setan. Sambil saq betelekah mun bejawab, "Isruna nafar ya Muhammad." 20 kelompok umat Muhammad saq paling meriq ine. Juru mati melen, aruan mati. Saq 20 kelompok. Mangkin pelungguh tiang mbe taoq, kata. Apakah kenyeket jari sahabat setan atau kenyeket jari musuh setan? Mudah-mudahan pelinggih tiang, Bapak Ibu, adeq jari musuh setan. Dendeq doang araq leq antare pelinggih tiang saq jari sahabat-sahabat setan. Nah, iye, iye bukaq mangkin saq 10 juluq, Ibu. Nggih? Mangkin muka cerita saq 10, muka cerita saq 20, berarti mau taon taoq posisi te. Oh, nyekek jari sahabat setan aku. Oh, kenyekek bemusuhan kance setan aku. Lah, mau tuah cerita saq 10 dait 20. Ah. Pertame, mbe sahabat-sahabat setan? Kam ahibbauka min ummati? Araq pire sahabat leq antare umat kaku? Asyaratu nafarin ya Muhammad. Araq 10 macem kelompok umat saq paling rapet kance aku. Jari sahabat kaku. Mbe saq pertame? Imamul Jair. Imamul Jair. Saq mbe teparan Imamul Jair? Pemimpin-pemimpin yang tidak jujur. Lain uni sendeqman mauq, dait saq wentaq mauq. Niki termasuk pemimpin yang tidak jujur, Bapak. Nggih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memimpin umat, memimpin dunia kurang lebih araq 23 taun. Bisa merubah posisi kehidupan dunia minaz zulumati ila nur, from the darkness to lightness. Dari alam jahiliyah menuju alam yang penuh dengan napa niki, penerangan maraq ntan mangkin. Dengan saq sembah patung, sembah kayu, sembah api, menjadi menyembah Allah yang Maha Esa kurang lebih 23 tahun. Mun ndeq leq Arab doang, mun kerisaq siq Rasulullah, Bapak. Tetapi minal masyriq ilal, eleq penewaan jelo jangke penyerpen jelo bisa merubah posisi kehidupan dunia. Yang tadinya papuq lueq merariq kance baine. Amaq merariq kance anak, kakaq merariq kance ariq. Niki sebelum Rasulullah diutus ke dunia. Nggih? Perzinahan bilang gubuk. Mabok-mabokan bilang dese. Perampokan, botok, begocek, di mana-mana terjadi. Peperangan tiap dese. Sebelum Rasulullah. Ini yang dia rombak oleh Rasulullah. Sehingga semua pemimpin dunia kagum terhadap keberhasilan Rasulullah. Berembe entan Muhammad seno memimpin. Muq tao laloq, iniq laloq, tao kerisaq dunia. Sementara sekedar sada eleq daerah doang masing-masing, Bapak, sekedar negara, satu negara dipimpin oleh satu presiden, daka menu lueq ndeq berhasil. Kalau Nabi Muhammad bukan negara Arab saja, tetapi rahmatan lil alamin. Teboyaq siq dengan pemimpin-pemimpin dunia. Jangankan umat Islam, dengan kafir sendiri bengaq isiq keberhasilan Nabi Muhammad. Tao laloq Muhammad kerisaq dunia. Berembe care, berembe entan, berembe rahasia. Teboyaq-boyaq rahasia-rahasia yang dilaksanakan oleh Rasulullah, ternyata, Bapak Ibu, salah satu rahasia Rasulullah di dalam membangun umat, di dalam membangun dunia, salah satunya adalah satunya ucapan dan perbuatan. Satunya ucapan dan perbuatan, ie uni, ie entan. Nah, kalau mangkin, Bapak Ibu yang tiang hormati dan mulia, kadang-kadang lain uni, lain entan. Lamun ndeqman jari jaq, Gunung Rinjani yang surun ponggoq kenjaqan. Sai-sai dokong aku, sai-sai peleq aku, lemaq jawangan semen satak 50 sak. Ndeqman jari. Laguq lamun wah jari, telang semen, karing sakan doang araq. Karing sakan doang tepesilaq. Sangkaq dendeq sama sekali bengen kampanye, ndeq kanggo, haram hukum. Lamun yaq kampanye ngediq ni leq masjid, Bapak. Nggih. Karena apa? Wal mutakallam fil masjid bi kalamid dunya, manik Rasul. Ini salah satu orang yang dicari oleh binatang yang dikeluarkan di dalam neraka jahanam oleh Allah, namanya Khurais. Sejenis ulah. Nggih, kebelon ulah Khurais niki lemaq leq jelo kiamat, Bapak, elong leq peniwoqan jelo, ulu leq penyerpan jelo. Sebelon dunie, ie kebelon ulah Khurais. Sugul leq nerake jahanam. Ya Khurais, aina tazhabu wa liman tatlubu? Ie unin teketuan siq malaikat Jibrail. Eh Khurais, mbe yam laiq, sai yam boyaq? Napi unin bejawab ulah Khurais niki, Ibu? Ana atlubu khamsatu nafarin min ummati Muhammad. Aku temanikaq siq Allah Taala yaq lalo juk padang mahsyar. Yaq boyaq lime macem kelompok umat Muhammad. Lamun yaq dait salah satu leq antara lime, yaq liut linting. Demi kuah liut linting, mu yaq belet. Demi kuah belet, mu yaq kutaqan. To, leq nerake jahanam. Araq lime macem. Salah satu di antara yang lima, wal mutakallam fil masjid bi kalamid dunya. Dengan-dengan saq ngeraos leq dalem masjid, saq mun raosang perkare dunie. Ie ton kampanye leq masjid. Sai-sai dukung aku, sai-sai lecok aku, lemaq doang semen satak 50 sak, haram hukumen, Bapak. Nggih. Sangkaq engkah ben kampanye leq masjid calon-calon, saya nyalon mangkin. Baik calon bupati maupun gubernur, tidak boleh. Kenapa? Karena kita berbicara masalah perkara dunia. Ha. Adeq kampanye to leq lendang, leq lapangan, leq bangket, leq mbe-mbe. Yang penting kendeq leq masjid. Tekhawatirang karena napi, Bapak Ibu, lain unin, lain entan. Niki ndeqman mauq jaq, macem-macem mun ite janji. Laguq lemaq lamun wah mauq, lupaqan kadang-kadang. Mangkin jaq lowok-lowok, lebok-lebok, mun ite janji-janji, Bapak. Nggih. Pire kali tejanji-janji tiang, yeh, to majelis macem mun tejanji, saq janji 100 jute. Saq janji 12 jute. saq janji 75 juta, asap peleng gamaq araq ye ngisi, Bapak. Mu tiang doang tetagih si jemaah teparan tiang wah sembih kepeng. Nah, niki model. Rasulullah lamun wah A, A. Lamun wah B, B. Niki yang pun berhasil Rasulullah di dalam membina umat. Nah, iya paling rapet nilai setan. Imamul jair, pemimpin-pemimpin yang tidak jujur. Saq mbe teparan pemimpin, ndeq nape gubernur doang, ndeq nape bupati doang, ndeq nape camat, kepala desa, kadus, bukan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tiap-tiap kami itu pemimpin. Tiap pemimpin itu akan mempertanggungjawabkan apa yang dia pimpin. Prabowo memimpin negara Republik Indonesia kurang lebih 150 juta manusia. Ia yang pertanggungjawaban leq arepan Allah Taala. Gubernur memimpin Provinsi Nusa Tenggara Barat. Nggih. Bupati memimpin kabupaten. Camat memimpin kecamatan. Paling rendah kepemimpinan, paling bawaq kepemimpinan manik Rasul, pelinggih tiang masing-masing pemimpin. Lamun bupati, sekedar anden Bupati Lombok Tengah, sekedar daerah mbe batas Lombok Tengah, ie engkan berwenang. Lamun pelungguh tiang, Bapak Ibu, nggih, pelinggih tiang niki, manusia niki, sai jari pemimpin ibarat montor, ibarat mobil. Mobil, Bapak, nggih, berembe-rembe kesolah, berembe-rembe kemahal, berembe-rembe kebaru mesin, laguq sopir nanu mabok. Sopir barun berajah. Timaq naji 5 miliar rajin mobil niki, Ibu, sopir barun berajah, ndeq jangke sekilo leq tejauq mut lantur lulun kayu. Kadang-kadang togot tait nyebel, Bapak. Timaq montor toaq, mesin-mesin toaq, laguq sopir pengalaman. Nggih, dendeq njuk peraye, Sakra, Suwete, Mataram mulai lalo, seberaq dateng, Bapak. Nah, begitu juga manusia, ibarat montor. So, montor tergantung iliq sopir. Nah, begitu juga manusia. Pelinggih tiang, manusia niki tergantung iliq ati. Tergantung ati. Idza salahat, salahat jasada kulluh. Wa idza fasadat, fasadat jasada kulluh, manik Rasul. Pada bontul dalam semangat. Tiap-tiap manusia seno tekoloqang segumpal daging oleh Allah. Lamun solah saq segumpal daging niki, yan solah wah pegawean dengan seno, Bapak. Lamun lengeq saq segumpal daging niki, yan sede wah pegawean dengan niki. Napi saq segumpal daging? Ati. Nah, jadi pelungguh tiang tergantung iliq ati. Nah, lamun baruq pengajian tiang tu laiq leneng, samu buka bab sembahyang. Nggih? Pertama sembahyang, satu-satunya ibadah saq langsung terima si Rasulullah leq arepan Allah Taala sembah. Puasa, ngaji, nikah, bersedekah, berjekat, napi pun namanya, itu teperintah gawe si Neneq laguq tatungang si malaikat Jibril. Yang kedua, sembahyang adalah satu-satunya ibadah lamun tegawe paling beleq pahala sembah. Saq ketelu, sembahyang adalah satu-satunya ibadah lamun ndeq tegawe paling beleq dosa sembah. Saq keempat, sembahyang adalah induknya. Inen ibadah adalah sembah. Saq kelima, sembahyang adalah lolon ibadah. Lolon ibadah. Lamun wah lolon mati. Kire-kire iniq naq sugul suli ni, Bu? Lamun wah lolon mate, kire-kire iniq naq sugul daunan, Bapaq? Ndeq. Lamun wah lolon gero, kire-kire iniq naq sugul kembangan? Kire-kire iniq naq bebuaq? Ndeq niniq. Tergantung ileq lolo. Begitu juga mangkin ibadah pelungguh tiang, Bapak Ibu, tergantung ileq sembahyang. Lamun solah jaq sembahyang, yan solah pegawean saq lain-lainan. Laguq lamun lengeq dan taq gawe sembahyang, yan berpengaruh saq pegawean saq lainan pun milu nyaq lengeq. Sengaq manik Allah, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang seno bau pengkah pegawean keji dan mungkar. "Innaka la tukhliful mi'ad." Allah Taala ndeqn tedait isi piwah lele janji, ndeqn tedait isi berobong, Ibu. Laguq kembeq lueq jangke 60 taun tesembahyang? 70 taun tegawe sembahyang, masih girang lekaq, masih girang nipu, masih girang korupsi. Pire pegawe mangkin, Bapak, korupsi jangke miliaran. Sembahyang tetep, korupsi jalan terus. Berarti leq sembahyang tending kena tenggawean. Ibu? Ngaji tetep, besedekah tetep, laguq raos batur tetep. Berarti sembahyang ndeqman pas entam gawe jauq pun. Neneq ndeqn piwah lele janji, Ibu. Nggih? Berarti eleq sembahyang. Lamun ibadah, taoq kuncin eleq sembahyang. Lamun manusie, taoq kuncin eleq ate. Berembe-rembe kesolah jari dengan nine, Ibu. Kenges maraq ruen Putri Rengganis. Nggih? Berembe-rembe kegagah jari dengan mame, Bapak. Laguq ate, aten PKI. Aten Fir'aun. Aten tau kafir. Ndaraq kene jari manusie. Nah. Nggih? Jari ate niki merupakan pemimpin. Ape yaq pimpin? Sengaq pelinggih tiang ibarat pengarep, manik Rasul. "Kullukum ra'in." Setiap kamu itu pengarep. "Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Tiap-tiap pengarep seno akan mempertanggungjawabkan ape saq mun arep. Lamun dengan arep sampi mangkin, Bapak. Nggih. Mun taloq parin dengan, kire-kire sai teboyaq? Epe saq ngaret. Mustahil pelinggih tiang saq nyekem ngaji atau kuwi. Pasti dengan saq ngaret. Begitu juga pelungguh tiang. Masing-masing pelungguh tiang pengaret. Nah, ape yaq taret? Jari saq jari pengaret ate. Saq taret isiq ate, Bapak Ibu, penenteng, pemireng, gading, cokor, nggih, ime, naen, ladeng, elaq, mate, kentok, niki taret isiq ate. Lamun ndeq sesuai, eleq ruen tat saq tetaret isiq ate baruq. Kenyeke saq tejanji, nyekem saq yaq tebeng ngaret. Tejanji julu siq Neneq, Bapak. Eh, manusie, yaq kebeng singgaq elaq. Ibu, om nyinggaq atau om meli elaq? Nyeke saq tekoloqang elaq laeq siq Neneq, nyeke berumur 4 bulan, Bapak. Eh, manusie, yaq kebeng singgaq elaq, manik Allah. Mu sanggup yaq kadu kawih elaq, mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Langsung bejawab, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap yaq singgaq elaq, mbe entan saq manikang kaji lemaq leq bawon dunie? Entan temanikang kadu ladeng, kadu elaq, beruni saq solah. Falyaqul khair. Kadu ladeng elaq niki beruni saq solah. Au liyasmut, manik Rasul. Lamun ndeq tao kadu beruni saq solah, araq tedoq. Kita gunakan untuk bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir, memuji kebesaran Allah. Laguq mangkin saq ndeq-ndeq, uni-uni saq ndeq-ndeq. Ibu, coba buka Facebook mangkin. Ndeq bedoe, nyinggaq kon bijem. Cobaan. Nggih, coba buka Facebook, coba. Coba buka Facebook dende. Tati tebuka. Nggih. Leq Facebook niki mangkin Bapak Ibu, ape-ape mele nuni. Dengan nine saq uni saq ndeq tekanggoang, saq ndeq cocok yaq tesugulang siq dengan nine, ie tesugulang mangkin leq Facebook, Bapak. Saq ite mame doang dengah kelile, dengah anak. Kenyering kemotoq dengah, mun ie janden bedoe lile malu. Niki leq Facebook mangkin. Nggih. Berembe care mangkin manusie aden saq viral. Nggih. Ante suruq belondan leq HP mele mangkin manusie, Bapak. Yang penting viral, aden saq terkenal siq dengan lueq. Nah, uni-uni saq ndeq tekanggoang, ie tesugulang siq dengan nine. Entan-entan saq ndeq tekanggoang, ie tegaweq siq dengan mame mangkin, Bapak. Nggih, Ibu. Ndeq naraq dengan tetakut, ndeq naraq dengan telilaq, tuan guru tesumpaq mangkin. Pire kali tiang tesumpaq, Bapak, gare-gare tiang kupas masalah kecimol. Napi oneq tekenengkah sok alim jari tuan guru, tao lalo betun matam jari tuan guru. Niki manusie mangkin. Nggih. Makanya untuk itu tiang mohon kepada napi aran niki YouTuber. Jangan sekedar napi aran niki merekam langsung mengupload ke masyarakat. Tolong disaring juga. Kadang-kadang niki yang membuat fitnah. Kadang-kadang mun petoq napi aran niki unit saq salaq sekecet niki, mun petoq, nah ie tepebeleq-beleq mangkin untuk menjatuhkan tuan guru. Pire wah ancam tiang leq HP, Bapak. Nggih. Lueq dengan leq tiancem tiang karena gara-gara merasa tersinggung isiq pengajian saq tiang buka. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Nah, jari ladeng saq tebeng singgaq siq Allah Taala. Sanggup yaq kadu kawih elaq saq muq kebeng singgaq. Mu sanggup yaq petulak kene elaq entie, mbe entan saq beng putih bersih ngelone. Bejawab pelungguh entan, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh te kaji Tuhan, kaji Allah. Kaji siap yaq singgaq elaq mbe entan saq perentah kaji lemaq leq bawon dunie. Laguq mangkin mun kadu elaqan sin beruni saq ndeq-ndeq. Aden saq tajum, aden saq terkenal, timaq jaq lengeq-lengeq unin beruni masih tekanggoang mangkin, Bapak Ibu. Sai bani balaq ie unin manusie mangkin. Nah, ie ampun sanget beleq pahalen panitie saq araqang natan aran majelis taklim niki. Di sinilah kita untuk napi aran niki, tao-tao kerisaq. Nggih. Ie tao-tao perbaiki, ie tao-tao napi aran niki istilah bengkel. Ha, pertame baruq berembe entan yaq pimpin elaq isiq ati. Yang kedua, penenteng, berembe entan yaq pimpin penenteng. Yang ketiga, temanikang tebeng singgaq kentok siq Neneq. Kentok pemireng niki temanikang tiaq kadu isiq tiaq dengah manik Allah. Aye muq kupas baruq niki leq aiq leneng. Nggih. Saq yaq jari isi nerake jahanam. Ndeqn kayuq, ndeqn batu. Laguq manusie. Ie yaq jari kayuqn nerake jahanam, Bapak. Manusie. Manusie saq berembe? Manusie saq tekican pemireng. Tebeng kentok singgaq kentok siq Neneq, laguq ndeqn mele kadu kentok untuk mendengar ayat-ayat Allah. Meno entan tesampeang ayat-ayat Allah, nasehat-nasehat agama, kadang-kadang tame kanan sugul kiri. Sai saq yaq peringet, sai saq yaq ajah, ndeqn mele mati, ndeqn mele dedengah, termasuklah dengan munafik niki yang pertama, yaq jari kayuqn api nerake. Yang kedua, tekican Pembolok, penyermin siq Allah Taala. Laguq ndeqn mele kadu penyermin niki, eleq taoq-taoq entan saq temanikang siq Allah Taala. Yang ketiga, tekicang ate siq Neneq. Laguq ndeqn mele kadu ate niki untuk memperhatikan ruen ciptaan-ciptaan Allah yang begini banyak, yang begini luas, yang begini megah. Ndeqn mele kadu ate untuk berpikir. Mereka itulah malaikat Allah. Nggih, jari isi nerake bahkan seperti bal hum adhal. Nah, mereka-mereka itu ndeqn bine maraq binatang, bahkan lebih rendah dari binatang. Siapa itu? Imamul jair, pemimpin-pemimpin yang tidak jujur. Ah, ie saq paling mun demen laloq siq setan. Saq paling pertame, ndeqn mele kadu pemireng untuk mendengarkan ayat-ayat Allah. Ndeqn mele kadu penyermin isin melihat kebesaran-kebesaran Allah, kekuasaan Allah. Ndeqn mele kadu ate untuk berpikir ruen ciptaan-ciptaan Allah. Imamul jair, pemimpin-pemimpin yang tidak jujur. Meno enten dengan lalo ngaji, masih nie janding gemes doang. Man arada ayyahfazal ilma, sai-sai mele tetep tepelihara ilmu siq Allah Taala. Sengaq Bapak Ibu, manik Rasul lamun ngaji, lamun nuntut, lamun boyaq ilmu fis sighar, kan naqsyi alal hajar. At-ta'lamu, nggih, at-ta'limu fis sighari kan naqsyi alal hajar. Lamun ngaji kenyeket masih kocet, ndeqn bine maraq dengan ngukir leq bawon batu. Nggih? Laguq lamun telah ngaji wah saq lingsir, kan naqsyi alal ma. Ndeqn bine maraq dengan ngukir leq bawon aiq. Ibu? Mangkin kenyeke saq tejelasang siq Tuan Guru, paham. Mengerti, te. Dedait, te. Laguq bareh demen dateng bale, teketuan siq bai, te. Papuq ape tebukaq siq Tuan Guru te masjid? Lupaq, te. Betul, Ibu? Ndeqn bine maraq dengan ngukir leq bawon aiq. Lamun nulis leq bawon aiq, kenyeke saq tulis doang atau senggitan. Seberaq telang. Ie kene ne, Bu. Lamun ngaji wah saq lingsir, ndeqn bine maraq baruq. Laguq nyeke lamun kanak kocet, nggih, kan naqsyi alal hajar. Nyeke saq kocet, tot ngaji, tot boyaq ilmu, ndeqn bine maraq dengan ngukir leq bawon batu. Becat dedait, sekat niniq telang, Bapak. Sengaq napi? Sinyal masih kuat. Daya ingatan kita masih kuat. Lamun wah maraq-maraq pelinggih, Ibu, Bapak, ndeqn bine maraq HP, wah lalo dateng sinyal. Kadang-kadang wah kadu yang layar sentuh, Bapak. Arti lamun ndeq tegoret, ndeq miniq dedengah. Nggih? Ndeq kape gedok, lamun ndeq dedengah, base. Pade kene. Manik Rasul, sai-sai mele tepelihara ilmu, insyaallah taala. Ndeq becat telang. Ndeq becat lupaq, Bapak. Sengaq ilmu niki ibarat mayung. Ibarat mayung. Nggih. Lian atau ndeq mayung? Si maraq mayung, mayung. Lamun kanak-kanak liah, Bapak, si maraq mayung. Anu sekat bau mayung. Nah, mangkin adeq saq tetep tetunggu siq mayung seno harus tegeteng. Begitu juga dengan ilmu. Bilang jelo Kemis set ngaji. Bilang jelo Kemis ngaji niki nggih. Laguq sekeq-sekeq nggak maraq yang dait. Anu becat telang manik Rasul, "Man arada an yahfazal ilma fa alaihi an yulazima khamsa khisalin." Sai-sai mele tepelihara ilmu, insyaallah taala. Ndeq becat lupaq. Ndeq lalu telang ilmu seno sambut haji niki, Bu. Harus nggaweq lime macem. Nggih? Harus nggaweq salah satu leq antare saq lime. Mbe ye hal lime? Al awal, saq pertame, sholatul lail walau rakaataini. Girang-girang sembahyang tengah malem walaupun araq due rakaat. Nah, girang-girang sembahyang tengah malem. Walau rakaataini, timaq naraq due rakaat. Dendeq lueq-lueq entam sembahyang. Tahajud joko 8 rakaat, 12 rakaat, dendeq sekedar due rakaat. Laguq tetep. Laguq tetep. Iye saq tekayunan siq neneq bapaq. Bukan jumlah banyaknya, tetapi istiqomah. Nah, ndeq lueq ento diraiq, tetapi istiqomah. Man qala rabbunallah summa istaqamu. Sai-sai beruni kene Allah Tuhan. Muq yakin 100%, nggih, bahwa neneq saq tao pero-pero pete. Neneq saq benget rezeki, neneq saq bet mangan, neneq saq petowes, neneq saq petendoq, neneq saq pesakit, neneq saq pesehat. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Maka orang itu akan diturunkan beberapa malaikat oleh Allah. Begitu juga dengan saq wah beniat, sai-sai beniat ya sembahyang tengah malem. Tepentunang due malaikat siq neneq ibu. Sekedar beniat dong bapaq andin bareh nggih. Oh, aku yaq beniat laun tengah malem yaq sembahyang. Demi mensare bapaq tepentun siq Allah Taala due malaikat. Yaq jari jagat, sekeq leq atas tendes te. Sekeq leq bawaq cokor te. Ha, iye jari jagat tendoq niki bapaq. Demi wah dateng tengah malem waktu tahajud, jam 12 jok atas. Kum, kum, kum. Niki malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk membangunkan orang yang sudah punya niat sembahyang tengah. Ha. Demi wah tepetoe sibuk kum, kum, kum. Araq doang syarat sebab petoe bapaq. Ini kadang-kadang tuis serenget meneq. Ini kadang-kadang tuis tekakoq siq berangkak. Ah, pasti tuis lamun to beniat ya sembahyang tengah malem. Laguq to taun perang iman dait nafsu. Malaikat mengatakan, "Kum, tuis, wah dateng waktu tahajud." Nafsu setan mengatakan, "Baruq saq jam 12, tedem juluq tedem. Ndeq man-man." Muye to demen susup-susup ime jok impung batur, Bapak. Nggih. Sere anget pengapo nget niki. Dateng setan nani saq jam 12, ndeq man-man, karing 4 jam, tedem bae. Sementare malaikat baruq tetugasang siq Allah Taala sekedar untuk membangunkan orang yang punya niat. Laguq to taun perang antare iman dait nafsu. Lamun menang iman tiboq kerap kebes diq. Ibu? Kayun ya taun rahasie dengan adin kecungkar tuis tengah malem. Bapak? Nggih. Sengaq kadang-kadang lamun tengah malem niki setan jauq anget tepung. Jauq anget tepung. Ndeq nape sinapia pisang. Ah. Ye pertame senjate setan tepung. Nggih. Ye sin tampel-tampel maten batur, terutame nyeke saq ngaji. Kemben mun mulai ngaji mu bedanggut menu. Jake pajo lelaq tuan guru bekuih bukaan pengajian. Muni elor begeritik. Nyeke lalo terapus mate siq tepung mubareh lamun selesai pengajian mu cigah luar biase. Araq semeniki model. Subhanallah. Ibu? Iye, sin tampel-tampel maten batur pertame setiap dengan saq nyeke ngaji, becatet ngandut. Nggih. Kedue, Bapak, iye sin tetampel mate kenyeke saya dengah khotbah Jumat. La ilaha illallah kecigah, berembe-berembe kecigah ate. Mu dateng masjid, mulai khotbah, mu embe lait ngandut dateng. Nyeke lalo tetempel mate te siq tepung ketelu. Nyeke saya mulai beniat tahajud baru. Sere reket mate ente. Sekat tebuka. Kembe berat daun mate niki, Bu. Nah, taoq rahasien, Bapak. Lamun mele kecungkar langsung. Al-ibham. Niki rahasien, Bapak. Ine nimet niki. Pemenoq, nggih. Mu tolang niki. Ye siq enjek alis sama. Enjeken, mu langsung antuq, ngono. Mesawang enjeken, Bapak, mu antuq, ngono. Saq kanan, ojok, imem saq kanan, alis saq kanan telu kali. Imem saq kiri, alis saq kiri telu kali. Berembe-rembe kengandut engkah. Coba dadar sila. Mem ndeq iniq mu koroq kentok. Telang langsung ngandut. Sengaq napi? Terbirit-birit. Pelai setan sejauh-jauhnya. Lamun tah pemenoq niki siq ine nimet niki siq tenjaken sambil seantuq keras-keras. Telang terus ngandut. Nggih? Salatul lail walau rak'ataini. Tuwe sembahyang tengah malam walaupun araq due rakaat. Aku ndeq tao, no, tuwe setengah malem. Nggih, iye to lelep lalo peninduq te. Lamun ndeq tao sembahyang tengah malem, Bapak Ibu, coba boyaq saq kedue. Boyaq saq kedue. Mbe saq kedue? Wasaniyatu dawamul wudu. Dawamul wudu, tetep pelihara wudu. Oh, Ibu? Ibu? Dengan nine dendeq girang sedaq wudu batur. Nggih? Ape kenen? Besalaman kance tuan guru, belapis imen. Laguq mun serok imen tuan guru, pade kenen kance lekaq. Ie mantun teparanen pelit laloq. Ie tadeqan uduq betunah, Ibu. Sengaq dengan saq pelihara uduq niki, pertame, ilmu tepelihara isiq neneq. Nggih? Ibu. Dendeq girang serok imen tuan guru. Subhanallah. Mbe laeq ngaji piran? Oh, to Dayen Gunung, Bapak. To Dayen Gunung. Nggih, bagian Senaru aran, Ibu. Mun sengaje nanti mun taun tiang yaq dateng nani Tuan Guru Supardan tu peraye yaq dateng. Mun nanti kele sedin rorong. Demen liwat montor, "Assalamualaikum, Tuan Guru." Mun bekerep kebes. Sambil sepretuk tolang komak. Nggih, tolang komak kesegresek. Ane bek. Oh, becah sopir, sopir anti julu kayu periak kana. Aran tolang komak kamu juang. Anti, yo anti Pak Sopir, muka anti. Demen dait mun langsung rokep kapung kan. Mun serok ke bapak. Mun nyonyah milu temori. Mun aku nak kena dendeq berembe angan mende auq, aran nu toaq ani. Kecuali nak balu bajang jaq ini nak gedek. Anu toaq kesut, Ibu. Ha, nggih. Dendeq girang serok imen tuan guru. Laguq si anganan berembe ente anganan badeq bapak nggih. Ya pun kapung kemun serok ke balik belahak, masya Allah. Hei, honing bae mun perkosa jamaq side ngajeng. Pertama, Ibu, ilmu tepelihara, lamun girang pelihara wudu. Ndin becat telang, ndin becat lupaq. Saq kedue, lamun dengan pelihara wudu, ie tekican bebas sileq siksen kubur. Nggih? Ha, wa yanju min azabil qabri. Lamun dengan tetep pelihara wudu ni, Bu, ie tepelihara ini siksen kubur lemaq lamun tuah mati. Saq ketelu, lamun dengan pelihara wuduqn Bapak, laeq Rasulullah teketuan. Ya Rasul, saq meni kelueq umatem, lueqan saq ndeq muah bedait. Saq mun dait isiq Rasulullah hanya 63 taun. Saq bareng kance umat, araq 63 taun. Muq kengoneq to tebilin siq Rasulullah, mangkin Ibu kurang lebih wah 1500 taun. Jari lueqan umat saq ndeqn kenal siq Rasulullah. Lueqan umat saq ndeqn wah bedait. Nggih? Hanya 63 taun. Pire lalo umat sekedar daerah Arab doang mun kenal. Leq Lombok, ndaraq. Ndeq wah, araq dengan wah bedait kance Rasulullah? Ndaraq, Bapak. Muq berembe tamaq kenal umat tem lemaq leq jelo kiamat. Sengaq yang tepesopoq lemaq leq jelo kiamat, eleq sopoq lendang aran Padang Mahsyar. Sejak zaman Nabi Adam sampai tiupan terompet sangkekale saq pertame, pire triliun kelueq manusie, Ibu? Ibu, teboyaq siq dengan penter, teboyaq siq dengan alim, Bapak. Pire kelueq bebeaq sogol lahir leq dunie dalem sejelo? Teboyaq. Nggih. Ternyate saq 1 detik, ndeq sejelo, Bapak. Saq sedetik kelueq dengan nine nganak se-Indonesia. Ndeq teman ojok Mekah. Ndeq teman rekeng to India, Jerman, Amerika, Malaysia, sekedar leq Indonesia doang kelueq dengan nine nganak sedetik due. Sedetik due bebeaq lahir. Lamun semenit, semenit pire detik, Bapak? 60 detik. Saq semenit 60 detik. Saq sedetik due sogol bebeaq. Berarti 60 kali 2, 120 bebeaq lahir juk dunie niki dalem semenit se-Indonesia. Lamun sejam, sejam niki pire menit? 60 menit. Nggih? Berarti 60 kali pire? 120 kali 60. 7100 manusie. 7100 bebeaq lahir dalem sejam. Dengan nine nganak leq Indonesia per jam siu, napi aran niki, 700. Lamun sejelo, 24 jam. Ha. 1700 kali 24. 182.800 bebeaq. Saq sejelo doang keloeq dengan nine nganak se-Indonesia, 182.800. Kali setaun, kali pire ribu taun wah mangkin, kali zaman Nabi Adam laeq, pire triliun manusie keloeq lahir jok dunie. Muq ie kance tie tepesopoq lemaq leq jelo kiamat. Selapuq manusie, apakah ian kafir, apakah dengan munafik, apakah dengan Islam, apakah umat Nabi Muhammad, ian tepesopoq jari sekeq. Muq nunasang, ya Rasul, meno keloeq umat, kance ie tepesopoq lemaq leq jelo kiamat, berembe entan yaq kenal umat? Mbe simaq taon umat lemaq leq jelo kiamat? Napi manik Rasul, oh, anu gampang ke kenal umat ke. Ha. Ndeq bine maraq jaran tekowor leq sopoq lendang galuh. Jaran niki araq sejute keloeq jaran mekumpul bereng-bereng doang, Bapak. Mun boyaqang naraq 100 jaran puteq. Mun sangkur saq 100 jaran puteq, eleq sejute jaran bereng saq baruq, mbe juluan tedait, saq sejute atau saq 100? Mbe-mbe yaq taoq saq 100 baruq, Bapak? Nggih, sengaq barang bereng besopoq kance barang puteq. Bebucu yaq taoq baq jaran puteq, paling julu naq senggitan. Tengaq yaq taoq, paling julu naq tedait. Muri to naq tekoloq, paling julu naq tetaon, apelagi paling julu malik. Ndeqn bine maraq meno masih manusie lemaq. Selapuq dengan kafir anu sembong bengkang peteng bongeng wajah, muq umat tetandoq isiq asaril wudu. Ones saq angkat aiq wudu. Ayo, awinan niki, Bapak Ibu, sering-sering kita mengangkat aiq wudu, memelihara wudu. Dendeq girang sedaq wudu batur. Nah. Paham, Ibu? Ndeq tao no pelihara wudu ke. Aran boe toaq. Nggih, nyingking-nyingking sekecet pus. Ah, aran wah maklum wah boe toaq, bau ten wah bilekaq. Seberaq-beraq miling sogol lentut tetap. Ndeq tao pelihara wudu, coba boyaq saq ketelu. Nggih, sembahyang tengah malam ndeq tao, ngandut lalo alasan. Pelihara wudu ndeq tao, celepus sentut tetelang seberaq, boyaq saq ketelu. Mbe saq ketelu? Wah, 5.30 mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, nggih, mungkin sekedar niki dulu ya dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan. Sendeqman tiang ya akhiri pengajian tisi doe Bapak Ibu, terlebih dahulu ya tiang betenaq malik sai-sai saq kayun, nggih. Majelis Taklim Silaturahim Kabupaten Lombok Tengah menggelar kembali, mengajak jamaah sendeqman yaq mauq ziarah ojok makam Rasulullah saq to leq Masjid Nabawi. Nggih. Yaq bekeq juluq ziarah ojok makam Wali Songo. Sai-sai saq mele milu yaq bekeq selapuq. Nggih. Telu kali setahun, Bapak Ibu. Nggih. Mangkin untuk tahun niki, kegiatan yang terakhir tahun 2024 niki, insya Allah lemaq leq awal bulan Desember. Karing sebulan. Sai-sai mele milu, Bapak Ibu, yaq bekeq selapuq. Sengaq napi lueq laloq jamaah. Ndeq nape to ini dengan mati to tao nunas, Bapak Ibu, nggih. Tetapi makanul afdol. Taoq-taoq saq makbul to tiaq nunas leq Allah Taala, salah satunya di makamnya para aulia, wali-walinya Allah. Sengaq wali Allah itu orang yang dekat kepada Allah. Jadi kita berwasilah, kita melalui perantaran wali-waliullah. Nggih. Lueq saq berkatan saq ziarah ojok makam Wali Songo, nunas jok Allah Taala, perapet gamaq ojok Mekah Madinah, penasib gamaq ziarah jok makam Rasulullah, insyaallah wah lueq berhasil mangkin ziarah langsung ojok Rasulullah. Nah, iye awinan niki tiang bekeq pelungguh sami bagi bapak ibu saq araq pekayunan, yang bekeq lemaq selapuq, baik laki maupun bini. Ndeq nunik lekaq bapak bekeq selapuq. Nggih. Pire jelo telalo bapak ibu? Seminggu. Nggih. Wali Songo. Ape kenen Wali Songo? Wali saq siwaq. Saq terkenal dalam sejarah araq siwaq, Bapak. Lime leq Jawa Timur, Sunan Ampel, Sunan Maulana Malik Ibrahim, Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Derajat, aran. Telu leq Jawa Tengah, Sunan Muria, saq to atas gunung, to makam 450 tundak leq taek. Nggih. Sunan Kudus, Sunan Kalijogo. Sekeq leq Jawa Barat, Sunan Gunung Jati. Ye pun tesebut wali so. Laguq ndeq siwaq wali leq KBK ni, Bu, 21 wali. Nggih? 21 wali leq KBK, pertame gratis penginapan. Nah, tolong perhatikan unin tiang niki, kendeq jari syarat tiang lemaq. Lueq jamaah kadang-kadang merotes, ain ye tegak, ya gratis penginapan. Laguq memarang lain istilah penginapan dengan hotel. Nggih? Jadi penginapan itu, Bapak Ibu, ndeq saq sejenis hotel, sekadar araq tot istirahat saq kemalem. Nggih. Yang kedua, gratis selayer. Mule pakaian seragam mutiang bengen. Laguq lueq jamaah merotes, lamun bau jari ndeq pakaian bagi tuan guru. Sengaq lamun bentuk kelambi, demen due jelo muq garut araqan lemput. Jari tegenti isiq lemput. Ya kembe belemput, Bapak Ibu, isiq tanduk jamaah sendiri. Sengaq 24 jam, piran-piran tiaq dateng anu tetep rame. Jam 2 malem dateng araq langan tame, ndeqn araq langan sugul. Kadang-kadang besopoq kance jamaah lain, araq siq tanduk selayer niki. Yang ketiga, ada bonus. Bonus niki due macam, Bapak. Mbe-mbe mut kayunan isiq jamaah. Pertame, nggih, ye to Jakarta, eleq Masjid Istiqlal, ye tao berjamaah sembahyang. Demi tinggal berjamaah sembahyang subuh, mutus medaran, mesiram, medaran nyampah, ye amput selfie-selfie leq Monas. Niki yang pertama. Lamun mendeq ojok Masjid Istiqlal dait Monas sejaq, yang kedua, pilihan kedua, ziarah ojok makam Presiden Soeharto dait makam Presiden Gus Dur. Nggih. Yang keempat, nanti kita akan ajak juga jamaah ke Bangkalan Madura, leq Syekh Kholil Bangkalan. Nggih, lewat Suramadu. Sai-sai saq mele milu, yaq bekeq selapuq laguq ongkosang diriq. Pire jari ongkos base Bapak Ibu, ndeq yaq kadu travel. Lamun travel yaq kadu Bapak, sekedar lime wali lemaq tebekeq sekedar Jawa Timur, telakoq jangke 3 jute. Laguq niki jaq, tiang sendiri yang akan membawa jamaah 21 wali leq KBK, mulai Jawa Timur sampai Jawa Barat, muq seminggu hanya 1.500.000. Nggih. Syarat pertama, fotokopi KTP. Kedua, be-DP mane-mane 100.000 juluq. Lemaq due telu jelo sendeqman berangkat, baruq telunasi, Bapak Ibu. Nggih. Sai-sai araq pekayunan, silahkan bedaftar eleq kaq tuan tiang. Yaq milu ziarah makam Wali Songo basem. Mulai mangkin sampai 2 hari sebelum kita berangkat, Bapak Ibu. Nggih, niki sekedar informasi dari dewek tiang. Mun untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang, dawek yaq tutup penisi, doa sengaq mangkin inggas magrib niki bagian jane pria, bagian lebui atau tiang, napi niki bebing pengajian endah. Mun dawek untuk lebih barokahnya, mudah-mudahan tekican sehat walafiat, tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman husnul khotimah, terideang ruan amal ibadah, tebimbing ruan langkah-langkah kehidupan sabilang jelo. Mudah-mudahan tekican tobat nasuha sendit man mati. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شاء لله لهم الفاتحة.